Dai hak hak kiu di. Hai, saikum zam swn hai di pra ni. Swn hai di ta. Theikum. Oh, phun kha. Theikum, hei dai mhai mi lang. Oh, kanam thu ling wang nu mak khe. Mei hin, mei rammei kandih thri patmei thana na lu ra khou. Kaman ni kung tan, tung tan. Kaman ni huang kaimei ganv mak kanam hei. Mei kai kai khou ling mi the nu mak khe. Kanam thu, tiilou kanu tu huang mai da di tiki. Kanam hei. Aniu, tingmik pum. Ngap ganv khou kaza bam puat ramei thu. Saikum 2024, chakan pakni ta September, October pakni ta kanam thu. Guayna ling hing sw nin the. Mei hei syan ni peyna save sw bun the. Kanam ram, man ram kung, hei, expense, tingkum khou kidau kidau kai bam tuang di the. Mei guayna, mei hei makum chamna khou thungc ku the.